Patro kuya. Patro. Ha? O sige, susi. Brake. Start. Yan. Saka ini tandaan mo niya. Ini kill switch yan. Sige. Oh, pandara. Kailangan mo andar. I-brake mo. Yan. Wala, di ba? Tatandaan mo ini. Kaya baka naka-off. Ha? Oh, sige. Yan. Good. Tapos first 500. Ina 2 pa lang ino. 2. First 500 change oil. Ha? Baka di ka, mabal ka oil. Okay, change oil ta, 500. Sige. Wala ka helmet. Saan mo helmet? First 500 na, change oil ha. Okay, sige. Yeah. Okay. Ingat. Okay, nakuha na sila.